Twirikane ya bau, na twite kaunti ya Meru, bursary ya kaunti ya Meru ni iranenkanirwe kiri antu baria ba, aritwa baria banenkerio. Ukarikana riria twari a press briefing na gavana naugite ibarikitie, antu ibatumire application na barikia gutara antu baria bakanenkerwa na mbeca iria bakanenkerwa, beterete mbeca cia kamiti ciija baikia. Mbeca cia kamiti iciejire na ibaraikirie kuri bambiririe na mamathiurukire na antu bawe kiri constituency cionthe kenda. Na kiri o ward kiri constituency iria. O constituency yeejagwa ntuku iu akathiuruka ward iria iri constituency iu cionthe ntuku iu. Na ambiririe na ntere iria cia Buuri. Mbuga iria yejere kurugwa i Tigania East, niyo ntuku iria yari Tigania East gwitiwe, irio gwatumirirwe Idul Fitri. Gutumirwe Idul Fitri gwatuika nandi antu aba, abatirie ntuku iu iri yonka, bamike muthia na aria bathiria ingi. Mubango juria jwari o bari bambirie Imenti bete Tigania, bathirikirie Igembe betite uria. Na bakuruka Tigania East, bakuthiria Igembe, bachokera bo Tigania East. Na gi constituency cia Meru, o constituency ithairwa ina ward ithano, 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 tiga Central Imenti ya inya na South Imenti ya ithanthatu. Ciithairwa ikari uu cionthe. Eh? Ire, okay. Central Imenti ni ya inya? Ni ya inya. Na South ni ya ithanthatu. Ithanthatu. Iu ingi cionthe ni ithano, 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 ithano. Na kwou ward cionthe cia county ya Meru ward 45. Mugavana athiurukire ward cionthe 45. Na ntuku kenda. Akinenkanaira bursary iu. Ni cianenkanirwe na atuge ibwega aritwa nandi becoka cukuru, bagacoka na mbeca cia bursary. Ni untu bubwega, ni untu bugwitia bukathi. Aya, na ukarikana riria rais ari ntere iria ari antu ibakuringaringira MP, riria borigia gavana, no erire gavana nahakikishe bursary iu icikuuma mbere ya ana bacoka cukuru. Ringaringira Muthaura mbe murume, ndaigirwe point iu. Kwanza Muthaura amwirite natumire mbeca ciawe cia muuko. Namwatikite muno. Ana, Ndamwira naikinya, mbeca iu ciachererwa naikinya, bati na mbeca cia kamiti. Kamiti mbeca cioneka bagatumairwa. Mama areta muno, thina muno. Amwira inya neetire arimu. Akuria. Etire arimu one bakethira. Acha ndamwira ibasari ikinya mbira ari. Uyu uu no urute wira tene. Oria jabu no wite ngugi butiri. Areta thina muno, atumwire ibwega nontu narakinyirie bursary iu, maana ibarachumbuka muno kuu ibwega. Na ukarikana riria etite Igembe na ja ntere cia Tigania ja Mikinduri na au arikiririe, riria baari a rais, naringiri gituma muno na kugirwa mbu na mbi na mbi. Kwou, riri naragitite buria antu na au ibaramwamukire bwega muno ja Igembe. Mikinduri inya ku namukirwe bwega muno gutiga kwaria na antu bakai kamuthie muthiene karia antu bothurene, baria baugaa mpuru mpuru. Lakini antu bakai muno ki mucemanio jwari na antu babaingi muno. Na mameja kugwata inya jere ari na igita riria ria campaign mwanka ambiria kuuga, "Mukono juu, mukono juu." Umwikire wige. Ambiria kurigara. Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Harambee! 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 Hey, kaende, kaende! Kabasi, kabasi. Umbiwe mama akiuga uu, mbica iria itonya akiri ekwa, ni Karembe akiuga, "Ng'au! Ng'au!" Riria mama auga au ni igita riria siasa ciamatite muno, ena inya gukira cha. Ii, inya ya gisiasa. Na ni nukuga nambiritie ucokera, na ukeja, ukeja manze uyetete Tharaka Nithi we. Na mainya, na inya nambiritie gwata inya. Ii. Menya bwa mbere, mamantu jaria jarari o ja miraa, ijara, menya Linturi no utwire ari ja mutongeria wa Igembe. Kwou mantu jaria jarejere bo miraa, ijarejere jathiria Linturi mono gisiasa groundine. Maitire Kawira. Ii. Na nandi muntu wonthe ariona atia, Igembe i guntu gutina mwene thaa ii munda jumba gwita jukathithua ngwato. Kwou kinya ugategera Munya na arari kinya o kanisene norua. Ntuku ya kiumia ino aromba, na abainithia mono inya ndwimbo. Munya, cia kigoco. Munya me mwini. Cia kigoco, yani cia Murungu. Ii. Menya Munya itumwiji na kuina ndwimbo iria. Ii. Me antu ba Muthara be talent ya kuina, my friend. Buru. Guti muntu o Muthara uri kidogo na kuina. Ii. Antu baria bomba kumachia ake antu ba Muthara na talent ya kuina ibatharaka. Ii. Ii, nontu karumbo karuma utungirwo au. Agagua mono. Au, au gakaumira urio. Nandi kinya nandi antu bakwona Igembe gisiasa, thaa ii uti muntu utiumba gwita no aciojera. Untu bwa kwithirwa uria urari kingpin akugita atia. Mea kinya Mutuma inya ethirwa na Mutuma atura kirundune kia Linturi. No uti Mutuma guti na Linturi. Kwou Linturi athiri kuri antu bakwona aja no mbite nkaigwatira antu bariku. Bana inya ukona reception ya mama riri, Igembe itathuki. Itathuki ja uria gwakari riria bari a president. Good. Ii, nukwona ni irabu inya nau Tigania, kinya Tigania iu yongwa inya East, inya na aria ari East na riu ari East. Nona inya ja Mikinduri kwamuthukirite mono. Lakini nukwona nandi gugwita gukigita atia? Gukiorwaga. Na gukiorwaga. Na nukwona kinya kwirio mama akarite mono atakinya Igembe. Nukwona? Nandi nkumenya nde thaa ici, kinya antu ba Igembe ibo bomba umukaribisha nkuruki ya uria ukaribishwa ntere ingi cia Meru County, niuntu bwa kwithirwa kinya bo nandi, na ingi no u tukwira Susan atia, muntu wijite na mawega, kamukairwa, akainirwa, akananua, akagita buria, akagita buria. Ii, bukagita atia? Bugatigirwa kiria butigirwa. Na nandi nukwona antu ba Igembe bakari bwega mono thaa ii, nandi bwi bakumba umunania. Kwi muntu ungi bananire bamuria rwiro, mpi akimwira, "Ai, bakwenda kuruma mbeca." Bakiuga, "Kura ni yakwi, anga 20, 20," bakiuga, "Kura ni yakwi," lakini bakwenda kanyamu. Ubata kanyamu ri? Ana kura 13. Bas, muntu ena gintu kagitabura, muntu bunka akiwijite na wega, kana na mawega, na bwirite kugita atia? Amukirwe. Na amukirwe. Na amukirwe. Na inya wona wega bu, menya maendeleo jau bwagita buria in the long run, Kawira kigerio kiawe akamakirwa nyuma ya miaka 5. 2027 buge kethirwa ibukwigua kwi no aragita atia arabukinyia. Lakini mbere igita riu rikinya, uti maana ja kwinga maendeleo nejite najo. Tiga ukeja kwithirwa aki wina uthuku bwa gisiasa, mwanka bugatonya kiri uthuku bwa kimuntu, bukambiria kwona kaba inya maendeleo jaria jatijite nontu jeja, ngavana omba guciaka. Oyo tu akaba inya itore ito cina na maendeleo. Ii. Ibu tugaga, tende utigere muguru mwithe ati na kuthondeka barabara eno. Na ni nkureta ruuji, katwire maendeleo, maendeleo. Maendeleo ija mukairwe. Na inya bukeja kwithirwa butikwenda kuringira muntu kura, na nure o thaa iji. Amukireni maendeleo jau enajo. Bwega buru, ugatujua atathithitie mwanka antu bakinya rimwe ba njaruo cia mwira na aria ararienda na abathithiritie abekira na bamwira, "Ng'wa lami yako wende nayo." Eh? "Ng'wa wende nayo." Nandi inya nyomwera, inya bukethirwa butikwenda muntu, no bwamukire maendeleo, indi bwarikia kujamukira jonthe, na riu tutikwariria bwa Meru County kana tuti specific atukwira antu betu bonthe. Irethirwa i MCA na ibukwigua na bunyiritie, i mubunge, i senator, i governor, na ibukwigua ibumunyirite. Kiria akeja nakio gikiega amukireni, igita ria kumurita riakinya, bukamurita o tu, uti maana jwa bumwinga, bugia asara maita jairi. Asara ikwithirwa ibumunyirite, na inya utikia araburetera. Yani utikia abunyiritie akio, na bucoke utikia abuthithiritie. Ndaba na bugethera bukanyirua, inya bukiaga bira bukuthithirua. Inya bukiaga bira bukuthithirua. Matuku magaruke. Na mbuge kinya ki Polytrack iu, mubunge okwa no urari number one Meru County. Oh, ii, Shadrack. Doctor Shadrack Mwiti. Ninkwenda kuuga ara ki Susan. Susan nabati ukara nthiguru na Shadrack. Amuria ugwe na tutingawa. Nontu Shadrack uti obisi atonya akienda gintu engwa. Aengwa, ii. Nukwigua? Ni uma. No jora tu ya bunge bangi ba Meru, inya boragua mubunge o fulani ntamwona obisine. Ta inya bo bengawa. Ishughuli baticio. Ishughuli baticio. Lakini Shadrack eta na akona. Na akona. Na nkwenda ukwira uma atiri, kauma burio. Tiga uria asiasa bari arongo babaingi. Ii. Kuri asiasa bati ngugi na antu na mantu ja antu. Buru. Atiumba gwita no obici no imwe, ii, athingatitie mantu ja antu bawe, tiga athingatitie mantu jawe. Kwou na ikeja kwithirwa muthia iria twiragwa Murungu akarugurire maisha ja muntu, ikarugurirwa tukamaka i mantu jamwe mono. Mono. Tukona kamuthine kariku? Gaku. Kau. Lakini uni MP wakwa ati maka kethirwa etwira, kau bwona, etera. Ruuju ngwitikia bukethirwa bukinya episode ingi ya jabu. Kwou ambire mubunge okwa Doctor Shadrack Mwiti, inywe congratulations, na baria banenkeri number one, banenkeri namba injega, governor county ya Tharaka Nithi, Waziri Kithure Kindiki, Waziri Mithika Linturi, na kinya senator county ya Meru, baria barumite namba injega, atubere bonthe congratulations. Ugeta South Imenti, ukethira bo bati ukararia Polytrack bakuuga atia. Muntu imuriti ngugi, muntu imuriti ngugi, kwari ku atiaragia mono na atije gwicifu na atije kwimbiria ngugi ciawe. Atije kwibucha. Ii, atije we kwigonga kugita buria jau atije. Na atije nya gukara agicifu ngugi ewe na mapiara na mambi. Atije ukengeta. Ii, atije ukengeta buru. Bwa gukengeta atije. Ukengeta ne ngugu. No ukengete. Lakini ngugi ewe nio yonagwa metho. Uu no riu ni metho. Ii, nio yo ikeja yonwe na metho. Ande atuge inyui ibubwega, na kiri antu betu bonthe. Atubere Mwathani abutharime, ni mbitagwa Muthaura Njugu. Aya. Nani ukambita Frank Bete, mukuru wa nthuki akaburia ntiaro turi a o, ndegokua gukengeta, ni no ndute wira ngikengeta, bunga ngiruta wira. Yai. Angiria nguku ni gukengeta. No ukengeta tu no ukengeta ukiruta wira.